Yog leej twg nkag los lawm thov pab kuv tiv tam thiab nyem lub tswb rau kuv, es kuv tso daim clip video tshiab koj thiaj yog thawj thawj tug pom ua ntej. Ua tsaug ntau. Nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv, nkauj muam yawm yij kwv tij phooj ywg sawv daws. Ntawm no kuv yog Xi Vaj Lis, kuv yuav los hais ib zaj dab neeg muaj lub npe hais tias Nkauj Nog thiab Nkauj Nrheev no. Yog li ntawd thov caw nej sawv daws los koom kuv thaum pib mus txog thaum xaus seb yuav txaus tu siab thiab yuav lom zem mus npaum li cas. Nyob rau yav ntuj qub qab puag thaum ub, muaj ib khub niam txiv, nkawd yug tau ib tug me ntxhais los tsis ntev tom qab xwb. Tus ntxhais no muaj hnub nyoog li 2 xyoos, leej niam kuj tau tso leej txiv thiab tus me ntxhais no tseg lawm. Yog li ntawd, los tsis ntev tom qab, leej txiv kuj ho tau mus yuav ib tug los ua niam tshiab, xws li nws yog poj nrauj, thiab nws kuj ho tau coj ib tug me ntxhais los nrog nws thiab. Yog li ntawd tus me ntxhais no thiaj li muab hu hais tias Nkauj Nrheev no. Nkauj Nrheev thiab Nkauj Nog nkawd kuj tau los nyob ua ke los ua viv ncaus, tiam sis Nkauj Nrheev niam thiab Nkauj Nrheev nkawd tsis nyiam Nkauj Nog, nkawd ntxub ntxub Nkauj Nog, nkawd muab Nkauj Nog laij mus pw nram teb xwb, coj mus zov qaib zov npua, mus ua liaj ua teb xwb, twb tsis pub los nyob hauv vaj hauv tsev li. Txawm tias yuav khwv npaum li no los Nkauj Nog thiab Nkauj Nrheev thiab Nkauj Nrheev niam nkawd yeej tsis pom txog li, thiab nkawd yeej tsis hlub txog Nkauj Nog ib qho me me li. Nyob nyob los rau tom qab no, thaum Nkauj Nog thiab Nkauj Nrheev nkawd loj tuaj hnub nyoog li 15 xyoos, txawm nkawd twb loj tuaj li no lawm los Nkauj Nrheev niam yeej tseem ntxub Nkauj Nog tshaj plaws li. Yog li ntawd Nkauj Nrheev niam thiaj li tau hais rau Nkauj Nog txiv hais tias, Koj txiv, koj coj tus Nkauj Nog no mus nrauj zoo. Yog tias koj tsis coj mus nrauj zoo ces ntshe kuv yuav tsis nrog koj nyob, kuv yuav coj kuv tus me ntxhais Nrheev wb yuav rov qab mus nrog niam tais yawm txiv nyob. Yog tias koj coj nws mus no ces kuv mam li nrog koj nyob, yog tias koj tsis coj mus no ces ntshe kuv yuav tsis nrog koj nyob lawm. Thiab nyob ntawm koj tus ntxhais thiab nyob ntawm wb ob niam tub ne, koj yuav xaiv leej twg? Yog tias koj xaiv wb ces koj coj nws mus, yog tias koj xaiv nws ces wb yuav mus. Ua rau leej txiv tsis pom qab xav, leej txiv xav xav ib chim, leej txiv kuj tau hais rau Nkauj Nrheev niam hais tias, Ua li los tau, kuv mam li coj kuv tus me ntxhais Nkauj Nog no coj mus nrauj zoo. Yog li ntawd, hnub kaj ntug tom qab Nkauj Nog txiv thiaj li tau ntim mov tua ib tug qaib thiab coj Nkauj Nog nkawd pais, thiaj li coj Nkauj Nog tuaj mus deb deb, tuaj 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 mus ib hnub, thiaj li tau nug Nkauj Nog hais tias, Nkauj Nog, koj puas paub thaj chaw ntawm no lawm? Thaj chaw ntawm no nws nyob rau qhov twg lawm? Nkauj Nog thiaj teb Nkauj Nog txiv hais tias, Txiv, qhov chaw ntawm no yog qhov chaw thaum ub kuv niam wb kev txiav dej txiav taws xwb. Yog li ntawd Nkauj Nog txiv kuj tau hais tias los. Li ntawd ces kuj pw qhov ntawd toj, pw ib hmos kaj ntug tag kis, Nkauj Nog txiv rov qab coj Nkauj Nog mus ib hnub dua. Nkauj Nog txiv kuj rov qab nug Nkauj Nog hais tias, Nkauj Nog, qhov no koj puas paub lawm, yog qhov twg lawm? Nkauj Nog thiaj li teb Nkauj Nog txiv hais tias, Txiv, qhov no kuv tseem paub kawg, qhov no yog qhov puag thaum ub kuv niam tseem nyob es kuv niam wb kev de zaub npua xwb os. No ces Nkauj Nog txiv tias, Au los li ntawd ces wb pw qhov no ib hmos kaj ntug tag kis tso wb mam mus dua. Nkawd kuj tau pw hmo ntawd ib hmos kaj ntug, ces nkawd rov qab pais dua. Nkauj Nog txiv coj Nkauj Nog nkawd pais dua mus mus ib hnub, ces thiaj li nug Nkauj Nog hais tias, Nkauj Nog, koj puas paub qhov chaw no yog qhov twg lawm os? Nkauj Nog thiaj li teb Nkauj Nog txiv hais tias, Txiv, qhov chaw ntawm no kuv tsis paub lawm. Xyov yog nyob rau qhov twg lawm, kuv tsis paub li lawm. Deb heev li lawm, kuv tsis paub li lawm os. Yog li ntawd Nkauj Nog txiv thiaj li tau hais rau Nkauj Nog hais tias, Au, koj tsis paub li lawm los? Yog li ntawd koj nyob ntawm no tos es kuv mus txiav ib lub raj dej rau koj mus nqa dej los rau wb noj su tso. Yog tias noj su tag lawm kuv mam li coj wb rov qab mus tsev. Yog li ntawd Nkauj Nog txiv kuj tau mus txiav ib lub raj dej ntim muab txiav laib tib si mas muab tho lub qab lawm. Nws thiaj li tau nqa los rau nws tus me ntxhais Nkauj Nog, ces Nkauj Nog thiaj li tau mus nram hav dej lawm. Thaum Nkauj Nog sawv tsees mus rau nram hav dej xwb ces Nkauj Nog txiv twb khiav los mus tsev lawm. Nkauj Nog mus txog nram hav dej, Nkauj Nog mus ce ce dej, cas dej tsis txawj puv raj li, ce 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 rau los yeej tsis puv li. Nkauj Nog mam li xauj nram lub qab raj ua cas Nkauj Nog txiv muab lub qab raj lij tau qab lawm. Yog li ntawd Nkauj Nog thiaj li tau de ib qho nplooj ntsaws rau. Tom qab ntawd Nkauj Nog thiaj li ce dej puv, ces Nkauj Nog thiaj li muab kwv los txog, thiaj li los hais rau leej txiv tias, Txiv, kuv kwv dej los lawm noj su os. No ua cas tsis pom txog Nkauj Nog txiv lawm. Thaum ntawd Nkauj Nog thiaj li quaj thiab hu txog Nkauj Nog txiv, quaj hu quaj hu npaum li twg los tsis pom Nkauj Nog txiv los qhov twg los lawm. Ces Nkauj Nog quaj quaj ces ho ncaj rau hnub uas Yawm Saub tuaj ncig teb chaws ces Yawm Saub thiaj li tau nqis los xauj tias ua cas muaj ib tug ntxhais tuaj quaj quaj puag tom hav zoov no es yog leej twg tus ntxhais thiab nyob qhov twg. Yawm Saub tau nqis los ces Yawm Saub tau los hais rau tus me ntxhais Nkauj Nog no hais tias, Me ntxhais, ua li cas koj thiaj li quaj quaj thiab koj thiaj li tuaj nyob rau qhov ntawm no? Ces Nkauj Nog thiaj li hais rau Yawm Saub hais tias, Nkauj Nog yog ib tug ntxhais ntsuag xwb es nrog niam tshiab thiab txiv nyob xwb es niam tshiab tsis hlub, es ntshe yog niam tshiab nkawd coj Nkauj Nog tuaj nrauj zoo lawm. Yog li ntawd Yawm Saub kuj hais tias, Yog tias muaj li ntawd tiag no ces kom txhob quaj es Yawm Saub mam li coj Nkauj Nog mus nrog niam tais poj dab nyob tim qhov tsua, tim qab tsuas tid. Lwm hnub yog Nkauj Nog loj tuaj lawm Nkauj Nog mam li rov qab mus tsev. No ces Nkauj Nog kuj tau hais tias ua li ntawd los tau. Ces Nkauj Nog kuj nrog Yawm Saub, ces Yawm Saub kuj coj Nkauj Nog nkawd mus nrog niam tais poj dab nyob tim qab tsuas. Ces Nkauj Nog mus nrog niam tais poj dab nyob, mus ua rau niam tais poj dab noj. Noj ces thaum mus txog tshiab tshiab ces niam tais poj dab tias niam tais poj dab yuav muab Nkauj Nog tom no, tab sis Nkauj Nog thov thov quaj quaj thov thov tias Nkauj Nog txom txom nyem, yog ib tug neeg ntxhais ntsuag xwb, es thov kom niam tais poj dab txhob tom, es cia Nkauj Nog nyob nrog niam tais poj dab es Nkauj Nog mam li ua liaj ua teb cog dib cog taub, ua zaub ua mov pub rau niam tais poj dab noj. No ces niam tais poj dab thiaj li zoo siab, ces niam tais poj dab thiaj li tsis tom Nkauj Nog. Ces Nkauj Nog thiaj mus nrog niam tais poj dab nyob. Ces nkawd nyob nyob los mus tau ib ntus tom qab ces thaum mus nrog niam tais poj dab nyob no, ces niam tais poj dab kuj muaj tej qaib tej npua coob coob tas zog. Tais poj dab thiaj tau hais rau Nkauj Nog hais tias, Nkauj Nog, yog tias koj mus pub kuv cov qaib cov npua no ces koj mus w qhauv tag rau nraum zoov tso, koj mam li los, koj los hauv tsev kaw qhov rooj khov khov koj mam li cuab os. Ho yog koj tsis ua ntawd ces tsam ib pliag lawv los ces lawv los tom raug koj. No ces Nkauj Nog kuj tias, Ua li os niam tais. Nkauj Nog w qhauv tag rau nraum zoov ces Nkauj Nog kuj nkag los hauv tsev ces Nkauj Nog los muab qhov rooj kaw khov khov ces Nkauj Nog mam li cuab. Cuab os ib thiab cuab kuj kuj los cuab hawm hawm tej npem li cuab li cuab qaib cuab npua thiab cuab nyuj tej no ces ub yuv los noj sib tog sib huas li, muaj tej nyuj qus lauj, muaj tej twm qus, muaj tsov muaj qauv muaj sai mos lwj muaj dais li, qaib qus lauj, nraj yij sawv daws los noj sib tog noj sib tog mas ncha pa lug tseem tshaj ib lub tsheb 12 log khiav pem kev thauj av xub zeb tuaj mus pua kev lawm thiab. Li ntawd noj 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 tag ces lawv kuj rov qab mus nyias mus nyias tag lawm ces Nkauj Nog mam li tawm mus saib ces Nkauj Nog kuj tias, Ub, yog tias tus niam tais poj dab no nws tsis qhia kuv ces ntshe zaum no kuv twb mag cov niag tsiaj no muab tom tuag lawm. Ces nws thiaj tau nrog niam tais poj dab nyob, ua rau niam tais poj dab noj los rau ib ntus tom qab ntawd Nkauj Nog twb kuj muaj li 18 xyoo lawm. Yog li ntawd niam tais poj dab thiaj li tau noog Nkauj Nog hais tias, Nkauj Nog, koj tuaj nrog kuv nyob nyob li no es koj puas tau xav mus tsev? Yog koj xav mus tsev no ces koj mus koj los tsis ua li cas. Ces Nkauj Nog tias, Cia kuv cog dib cog taub rau koj noj, tso lwm xyoo kuv mam li mus. No ces tais poj dab hais tias, Ua li ntawd los tau, ua li ntawd los ua li ntawd. Ces Nkauj Nog thiaj nrog tais poj dab nyob ces cog dib cog taub ces thiaj de tej taub tej dib coj los rau tais poj dab noj ces coj los hau siav siav rau tais poj dab noj ces thaum cog lawm Nkauj Nog ev los de los tso ntawd no poj dab tsis paub ces niam tais poj dab mus tib kaug rau lub dib ho qab qab no noj, tib kaug rau lub taub, niam tais poj dab tus kaus hniav hle hlo lov ntho, poj dab ua cas tom noj tawv tawv li no mas yeej yog nog dag kom kuv hniav lov xwb, yuav muab nog tom noj ntag. No tias, Ob, thov niam tais poj dab, tsis yog noj li no, muab hau muab phua es muab hau siav siav mam li noj thiaj qab mas, thiaj qab li cua nphib cua nphav, qab li cua taub las mas. Ces tais poj dab tias, Ub los. Ces Nkauj Nog tias, Yog los mas. Ces Nkauj Nog thiaj li tau mus muab lub taub coj los txhoov hau siav siav ces mam nqa los rau tais poj dab noj ces tais poj dab noj tas noj qhuav noj qhuav noj nyooj. Qab kawg, qab cua nphib cua nphav, qab cua taub las. Ces kuj noj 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 tsau ces nrog Nkauj Nog thiab tais poj dab nkawd nyob los tau ib xyoos tom qab ces Nkauj Nog thiaj li yuav los mus tsev ces tais poj dab thiaj tau hais rau Nkauj Nog hais tias, Nkauj Nog, koj yuav los mus tsev es kuv muaj ib co phav yuav muab rau koj, lub phav puj thiab muaj ib co phav poog, es seb koj yuav nyiam phav puj los koj nyiam phav poog os. Tab sis yog koj ev mus no ces deb npaum li twg thiab hnyav npaum li twg los koj txhob muab txo li na. Es mus txog ntua tsev ces koj mam li qhib plho xwb es thiaj li tsis, khoom ub no nyob hauv thiaj li tsis ya os. Ces Nkauj Nog yog ib tug ntxhais uas txom txom nyem thiab ib tug ntxhais ntsuag thaum ub xwb ces nws kuj yog tib neeg mloog lus. Ces kaj ntug tag kis nws kuj tau los mus tsev. Ces nws thiaj tias, Niam tais poj dab, kev ncua deb qhov no rau tom peb zos deb deb heev thiab ces koj muaj ob lub thawv los zoo tshaj plaws, koj muaj lub phav los zoo tshaj plaws li. Yog li ntawd ntshe kuv yuav ev tsis tau lub phav loj, kuv yuav ev lub phav me, lub phav poog thiab lub phav puj, ces kuv yuav ev lub phav puj xwb es tseg lub phav poog rau koj, es kuv yuav ev phav puj mus lawm. Ces tais poj dab kuj hais tias, Ua li ntawd los tau, tab sis mas hais rau koj ev mus no ces tsis txhob qhib li os, es koj cia kom koj mus txog ntua tom txaj es koj mam li qhib plho tom txaj es thiaj li yog koj tug tag nrho mog. Yog koj qhib tom kev ces nws yuav ya mus tag lawm. No ces Nkauj Nog thiaj li, Ua li os niam tais. Ces Nkauj Nog thiaj li tau ev lub phav puj ntawd los mus tsev lawm. Los los ib hnub ces kuj los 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 ces nws kuj los txog tsev lawm. Ces Nkauj Nrheev niam nqa dej mus ntov nraum zoov mam li xauj rau tom ntug zos saib no ua cas Nkauj Nog ev lub phav puj zoo zoo nkauj ci ci liab liab ntsuab ntsuab ho zoo zoo nkauj los ces Nkauj Nrheev niam ntshaw ntshaw ces Nkauj Nrheev niam thiaj li, Koj txiv, ua cas txawm tias ntshe ntev ntev li no es Nog tuag lawm no los cas Nkauj Nog tseem muaj txoj sia nyob es twb los txog ntawd lawm os. Ces Nkauj Nog txiv thiaj li tawm plaws hauv tsev tuaj xauj na, ua, Tiag los dag na, ua cas kuv tus me ntxhais twb ploj mus ntev ntev li no es xav tias tuag lawm no los tseem muaj txoj sia los nyob los txog no thiab los? Nws kuj mus khawm tus Nkauj Nog ces nkawd kuj ib txiv tub kuj sib qawm quaj sib qawm quaj. Txawm ntev npaum li ntawd lawm los Nkauj Ntxhee niam yeej tseem ntxub Nkauj Nog, yeej tseem tsis tau lees txais Nkauj Nog los ua nws ib tug me ntxhais li thiab. Tom qab ntawd ces tus Nkauj Nog kuj tau ev lub thawv los txog tom txaj ces nws kuj qhib nws lub thawv, mam li qhib thawv saib no, ub, ua cas muaj tsis tsoos tsho, muaj nyiaj muaj kub, muaj ub muaj no ntau ntau puv nkaus hauv xwb lauj. Ces Nkauj Nrheev niam xav tau heev ces Nkauj Nrheev niam thiaj li tau mus noog tias, Nkauj Nog, koj tau khoom zoo zoo thiab ntau ntau tag npaum li no es yog koj ua li cas koj thiaj tau? Nkauj Nog thiaj li hais rau Nkauj Nog niam hais tias, Nkauj Nog niam yau, Nkauj Nrheev niam hais tias, Niam, twb yog txiv wb pais txiv khiav los lawm es kuv quaj quaj es Yawm Saub thiaj li tau coj kuv mus nrog niam tais poj dab nyob es niam tais poj dab muab rau kuv os. Los li ntawd, yog li ntawd ntshe kuv yuav tau coj kuv tus me ntxhee mus thiab, kom kuv tus me ntxhee ho tau li koj thiab os. No ces nws kuj thiaj li tau kom nws Nkauj Nog txiv coj Nkauj Nrheev rov qab mus nrauj zoo puag pem qhov chaw uas Nkauj Nog txiv coj Nkauj Nog mus nrauj zoo ntawd. Ces kaj ntug hnub tom qab ces Nkauj Nog txiv tua ib tug qaib ces kuj thiaj li tau coj Nkauj Nrheev nkawd mus ces mus ib hnub ke nug hais tias, Nkauj Nrheev, qhov no koj puas paub lawm os? Nkauj Nrheev nug, thiaj li teb Nkauj Nrheev txiv hais tias, Txiv, kuv paub kawg, qhov no yog kuv niam wb li kev txiav dej txiav taws xwb. Yog li ntawd, nkawd thiaj li tau pw ntawd ib hmos kaj ntug tag kis, ces nkawd rov qab mus dua mus ib hnub, Nkauj Nog txiv rov qab nug Nkauj Nrheev hais tias, Nkauj Nrheev, qhov ntawm no koj puas paub lawm os? Nkauj Nrheev thiaj teb rau Nkauj Nog txiv hais tias, No kuv paub kawg, qhov no yog qhov kuv niam wb kev txiav zaub npuas xwb os. No ces nkawd kuj tau pw qhov ntawd ib hmos kaj ntug thiab. Tag kis leej txiv rov qab coj Nkauj Nrheev mus ib hnub ke dua thiab. Yog li ntawd Nkauj Nog txiv thiaj li nug Nkauj Nrheev hais tias, Nkauj Nrheev, qhov chaw ntawm no koj puas paub lawm os? Nkauj Nrheev thiaj teb Nkauj Nog txiv hais tias, Ub, deb dhau li lawm lauj, qhov no kuv tsis paub li lawm, xyov yog tog twg yog qhov twg lawm. Yog li ntawd Nkauj Nog txiv thiaj li tau mus txiav lub raj dej hais tias, Me ntxhais, koj nyob ntawm no tos es kuv mus txiav lub raj dej tso. Kuv nqa lub raj dej los rau koj es koj ev mus nqa dej los rau wb noj su tso, wb mam li rov qab mus tsev os. No ces Nkauj Nrheev tias, Aw, ua li os. Ces Nkauj Nog txiv mus txiav lawv lub raj dej thiab tseem muab thau lub qab yam li ua rau Nkauj Nog thiab. Ces muab rau Nkauj Nrheev ces Nkauj Nrheev ev mus nqa dej ces Nkauj Nog txiv rov qab khiav los tsev lawm lauj. Ces Nkauj Nrheev mus ces ces tsis txawj puv li thiab, ces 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 tsis txawj puv li. Nkauj Nrheev mam saib nram lub qab na, ub, leej txiv muab lub qab tho lawm lauj. Ces Nkauj Nrheev thiaj li tau muab nroj lob ib qho nroj coj los ntsaws lub qab rau. Ces Nkauj Nrheev thiaj ces ces dej puv ces Nkauj Nrheev thiaj li tau nqa rov qab los mus rau, los txog pem roob no ces mam li los tias, Txiv, nqa dej los lawm noj su os. Xauj qhov twg na pawg, xauj qhov twg los tsis pom, quaj quaj hu hu los tsis hnov teb qhov twg tuaj, quaj quaj hu hu los tsis pom los qhov twg los. Nkauj Nrheev quaj quaj ces Yawm Saub rov qab hnov quaj quaj, Yawm Saub rov qab ya los xauj hais tias, Ub, muaj ib tug me ntxhais nyob rau hauv thiab. Mus xauj seb nws yog leej twg thiab ua cas ho yuav tuaj quaj quaj li ntawd. Ces Yawm Saub thiaj li tau nqis los xauj thiab los hais rau tus Nkauj Nrheev no hais tias, Nkauj Nrheev, ua cas koj quaj quaj es yog ua li cas? Nws tias, Kuv niam thiab kuv txiv siab phem siab tsis zoo es coj kuv tuaj nrauj zoo rau ntawm no es kuv tsis pom qab yuav mus tsev lawm. Ces Yawm Saub kuj tau hais rau Nkauj Nrheev hais tias, Tsis txhob txhawj, ntawm no kuj muaj ib tug niam tais poj dab nyob puag tim qab tsua tid es koj tsis txhob quaj lawm, kuv mam li coj koj mus nrog niam tais poj dab nyob tim qab tsua tid xwb os, es seb koj nrhiav tau hauv kev qhov twg thaum twg los koj mam li mus. Ces Yawm Saub thiaj tau coj Nkauj Nrheev mus nrog niam tais poj dab nyob dua thiab. Ces mus txog ces rov mus nrog niam tais poj dab nyob, mus nrog ua rau niam tais poj dab noj dua. Ces mus pub qaib mus pub pub no ces niam tais poj dab kuj ho tsis tau, ho tsis qhia rau Nkauj Nrheev thiab ces Nkauj Nrheev mus w qhauv rau nraum zoov tag ces nws ho tsis los nyob hauv tsev ces nws theej w theej cuab ces cuab npua cuab nyuj cuab nees cuab twm cuab ub cuab no ces los, los dais los tsov los hma los nyuj qus lauj, los npua teb lauj, los noj sib tog nrog rau nraj yij kauv npua teb qaib qus lauj, no los noj sib tog noj sib tog ces kuj yuav xav nco paj lug mus nkaus lub nplaum tawg ces thiaj li tom mus raug Nkauj Nrheev sab ncej puab ces los ntshav loj hlob ces Nkauj Nrheev quaj quaj tias, Pab os niam tais poj dab, thov pab os, thov pab os, kuv sab ko taw es mas tsov mas dais tom mob mob li os, thov pab os. Ces niam tais poj dab thiaj li tsis pab tib si, niam tais poj dab nqa mov nplaum tuaj ntsw tias, Ub, qab kawg, qab kawg. Nqa mov nplaum tuaj ntsw ntsw cov ntshav uas npua teb thiab dais thiab no tom tuaj ncaj ces to los ntshav ces tseem muab mov nplaum mus ntswg noj ntswg noj ntswg noj. Ces rov qab los nrog niam tais poj dab nyob ces mus ua rau niam tais poj dab noj, ces mus khawb, mus cog dib cog taub, mus cog nplej cog pob kws tej ua rau niam tais poj dab noj los tau ob peb lub xyoos ces tais poj dab hais tias, Ub nrheev, ntev ntev lawm, koj yuav mus tsev los koj mus koj, es koj tuaj nrog kuv nyob ntev ntev lawm ces koj nco nco koj niam koj txiv lawv lawm thiab es koj mus koj tsev na. No ces tais poj dab nkawd kuj, tais poj dab kuj hais li no rau Nkauj Nrheev ces Nkauj Nrheev thiaj li hais tias, Aw, cia kuv npaj kuv mam li mus. Ces Nkauj Nrheev los kuj mus ev taub coj los hau rau niam tais poj dab noj, tais poj dab ho tsis nco qab lawm thiab, nkauj no hau ntev ntev ces xav tias yog dib xwb ces kaug dib kaug dib tag ces kaug taub los tawv tawv kaug tau tawv tom tiag kaus hniav lov thiab no ces nws kuj tau tias, Niag nrheev no ua cas dag kuv xwb es tias yuav cog dib cog taub kuv noj no ua cas yuav mus tawv tag npaum no noj tsis tau li. Ces Nkauj Nrheev thiaj li tau hais rau poj dab hais tias, Tais poj dab, tsis yog noj li ko, yuav noj mas yuav tsum tau muab phua hau siav siav mas noj mas thiaj li qab cua nphib cua nphav qab cua taub las os, ho yog tias noj li no xwb ces tawv tawv os. Ces tais poj dab thiaj li hais tias, Au, li ntawd los? Aw, li ntawd os, li ntawd kuv nqa coj mus hau rau koj noj. Nkauj Nrheev thiaj li nqa taub coj los hau siav siav nqa coj mus tso rau niam tais poj dab noj ces niam tais poj dab noj qhuav noj qhuav noj nyooj noj nyooj. Tais poj dab tias, Ub, muaj tiag lauj, qab cua nphib cua nphav qab cua taub las xwb tiag, noj mas qab tshaj plaws li os. Ces Nkauj Nrheev nrog niam tais poj dab nyob kaj ntug tag kis ces niam tais poj dab thiaj tau hais rau Nkauj Nrheev hais tias, Me ntxhais, koj yuav mus tsev lawm. Yog li ntawd kuv muaj ib co phav ntau ntau thiab, muaj ib co phav puj ib co phav poog, tab sis hais rau koj, yog tias koj ev mus tsis txog tsev koj txhob qhib na, yog tias txog tsev koj mam qhib, yog tias koj qhib tau ib tog kev lawm ces nws yuav ya mus tag koj yuav tsis tau lawm. Yog li ntawd txawm tias hnyav npaum li twg thiab kev deb npaum li twg los koj txhob muab qhib li, koj ev ev mus kom txog tsev, coj mus txawb kiag tom txaj koj mam li qhib plho thiaj li yog koj tug mog. No ces Nkauj Nrheev kuj tau hais rau tais poj dab hais tias, Aw, ua li os. Ces kaj ntug tag kis ces thiaj li coj Nkauj Nrheev mus xaiv cov phav ntawd ces Nkauj Nrheev thiaj li hais tias, Ub, noj lub noj ev lub phav puj xwb, noj laib me me xwb, yog li ntawd ntshe kuv yuav ev lub phav poog os, ev lub phav poog es thiaj li yuav laib ntau. Ces Nkauj Nrheev thiaj li tau hais tias, Niam tais poj dab, kuv yuav au lub phav poog ntawd, yog yuav au phav poog xwb os. No ces tais poj dab kuj tias, Phav poog los tau tsis ua li cas, yog koj yuav nyiam lawm ces kuv yeej muab rau koj, tab sis hais rau koj tias mus kev deb deb li hnyav hnyav koj txhob muab qhib li na, es mus txog ntua tom txaj mam qhib plho thiaj li yog yus tug mog. Ces Nkauj Nrheev thiaj li hais rau niam tais poj dab hais tias, Aw, ua li ntawd os, es kuv mam li ua li koj hais, txawm hnyav npaum li twg los kuv yuav ua es mus kom txog tsev os. Ces Nkauj Nrheev thiaj li tau mus ev lub phav poog, phav poog no lub phav loj loj tas zog. Nkauj Nrheev thiaj li ev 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 ev, Nkauj Nog mas ev lub me me ces Nkauj Nog los txog tsev sai ho nyob ntawm Nkauj Nrheev ces Nkauj Nrheev ev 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 los tsis txawj txog tsev lauj, los tau ob peb niaj peb hnub los tsis txawj txog tsev. Ua cas nyob nyob es leej niam tawm mus nraum zoov xauj na, ua cas me ntxhais Nkauj Nrheev los tib tug niag ntxhov poog txog tod. Ces thiaj li qw tias, Koj txiv, wb tus me ntxhais Nrheev los, los txog tsev los. No ces los tawm tuaj xauj, Ub, me ntxhais, xav tias koj mus ntev ntev no es ntshe niam tais poj dab muab koj tom noj tag lawm no, ua li cas koj yuav los txog tuaj ntawm no thiab no ces, Niam thiab txiv, txav deb deb, kuv lub phav no hnyav hnyav li, kuv ev coj mus txo tom txaj tso. Ces Nkauj Nrheev thiaj tau ev lub phav no coj mus txawb rau tom txaj ces thiaj li tau qhib plho. Mam li qhib plho saib na, ub, lub phav poog ntim ib tug nas daj loj loj los cav cos cheb puv nkaus lub qab phav poog hauv. Ces ua cas Nkauj Nrheev hais tias, Ua li cas es kuv ev lub thawv loj tag npaum no es ua cas los txog tsev no ua li cas kuv ho tsis tau ntaub tau xov tsis tau nyiaj tau kub li Nkauj Nog es ua cas kuv ho tau niag nab xwb? No ces nyias muaj nyias hmoov mog, nyias muaj nyias hmoov os. Tej zaum ntshe yog koj niam neb ua phem phem rau nog es nog thiaj tau es neb mus ua ces neb thiaj tsis laib os. Es txhob tu siab, nog twb laib lawm ces nog mam li ho rov qab faib ib qho me rau koj es yuav nog ua neb me ntxhais thiab ua koj viv koj ncaus mog. Tus ntxhais yeej tsis nyiam thiab yeej tsis hlub Nog li, tab sis mas Nog yog ib tug neeg siab loj siab dav siab zoo thiab ces Nog kuj tau muab ib co xov ib co ntaub nrog rau cov nyiaj cov kub muab rau Nkauj Ntxhee ces Nkauj Ntxhee thiaj li tau qhov ntawd coj los rau Nkauj Ntxhee xwb ces lawv kuj rov qab los nyob ua ke, noj ua ke lawm thiab. Ces zaj dab neeg no kuj ho los xaus li no lawm xwb. Zaj dab neeg no nws kuj qhia tau ntau yam txog ntawm peb txoj kev sib hlub ua tib neeg nyob thiab vam hais tias txoj dab neeg no yuav ua rau kev kawm rau peb sawv daws cov tub ntxhais hluas, cov niam cov txiv nyob rau tiam tsiab tam sim no tau kom sawv daws sib hlub xwb. Es ua tsaug nej sawv daws pab mloog thiab soj qab taug lw los txog ntawm no. Ua nej sawv daws tsaug ntau, es mam sib ntsib dua nyob rau lwm zaj tshiab es ua tsaug ntau.